Hjörtur Þráinsson. How is that? Já, þarna snerist dæminæri við. Árni Þór Bjarnason tók krók hægri og hægri en Hjörtur lét á hann leggja bræð en þeir sluppu báðir. Og þetta var fall? Nei. Ekki rétt? Nei. Jæja, mér sýnir það nú. Jó, hann fór niður en Árni kom við hann, hann var kominn í handvörn. Árni soldill, eða ekkert soldill, tölvörður stærðar og þyngdamunur. Þannig reyndi Hjörtur Helgur og Kæru hér í. Þess má geta svona meðan þeir eru glíma að Íslands glíma var fjörbennur. Hér fjall Árni Þór Bjarnason fyrir hirti þráin sinni H.S. Þótt og Hjörtur hefur þá náð tveimur vinningum. Árni Þór hefur aðeins einn vinning. Og þetta er síðasta glíman í þriðju umferð. Já, þetta var leggjabræð hægri og vinstri hjá Hirti. Og það sem ég ætla að fara að segja áðan þegar að úrslitabræði kom að